Komisaun Anti-Korrupsaun Tersa ne'e bolu ona governante ida ho inisiál EDSC hodi submete ba investigasaun tanba suspeitada envolve iha kazu falsifikasaun orsamentu viajen ba munisípiu 13. EDSC marka prezensa iha edifísiu Komisaun Anti-Korrupsaun Farol Dili, ne'e nia estatutu hanesan arguida ba kazu ne'e, no to'o iha KAK iha oras tuku 8:30 oras Timor-Leste, akompañadu husi ninia advogadu privadu estranjeiru ida. Governante ne'e mai iha KAK hodi presta deklarasaun ho nia kareta privada, ho sapa matríkula 14.016A. Governante ne'e submete ba prosesu investigasaun iha KAK durante oras 2 nia laran, hahú tuku 8:30 to'o tuku 11:15 oras Timor-Leste. Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun Rui Pereira hateten, membru governu ne'e submete ba prosesu investigasaun tanba hetan notifikasaun husi KAK. Ita-nia membru governu sira ne'ebé mai presta informasaun iha Komisaun Anti-Korrupsaun ne'e, delegasaun ita simu, ita hala'o tuir kompeténsia ne'ebé mak KAK. Ami rona mós katak ba kazu falsifikasaun dokumentu balun, liuliu ba osan viajen nian. Karik ne'e loos, komisáriu? Ha'u hanoin ba prosesu sira hanesan ne'e, orsida aban-bainrua iha tribunál, maka na'in hira sei saida. Com certeza, KAK investiga kazu sira-ne'e liga ho saida maka ita-nia membru governu sira ka deskonfia komete krime, atu falsifika dokumentus ka, atu utiliza sasán balu la tuir nia regras ka, ha'u hanoin ida-ne'e, investigasaun mós sei hatudu. Depois aban-bainrua prosesu ne'e la'o ba oin. Membru governu iha kargu xefia sira balu ne'ebé maka sei hamutuk iha be prosesu nia laran ne'e. Sei rekolla hela informasaun sira-ne'e, liuhusi deklarasaun sira ne'ebé maka sira mai fó. Husi ida-ne'e maka KAK sei halo analiza, prepara relatóriu finál, maka sei submete ba leten. Iha relatóriu finál, mak ita sei hatene didi'ak ema hira maka konstitui sai arguidu ne'e. Ba kazu ne'e, iha sesta semana kotuk KAK bolu ona atuál Diretór Jerál, Sekretáriu Estadu Igualdade no Koordenadór Mídia CI nian, ho inisiál P, hodi presta deklarasaun iha Komisaun Anti-Korrupsaun Farol Dili.